Abang atum nangkardep abangke hadak nangkardeplo, ante abangke nanglitum aklembangpo atum abang nelitum nangpaneplo, dak nangpon thorthorlo, dak nangvanpetlo. Ladak sita neliphan kangton kangthli chainong aso, chelong aso pu nangpulo, neliphan thik nangkecheng nangkardeplo, nang akeng mena nangpu. English pudamte nangkethik nangthiklo. Lapen te neliphan alangli si pu abangke neli ke dak ke neli thulo gunda ke ne helo pusi si pu. Dak ke ne ateng si neliphan nangkepu nangther. Neliphan nangsapiklo. Ning oipiklo. Dak ke do ahut ke neli thangta parok aphan thang athino ta pu. Neli karju abangke lahelo. Nanglitum pi posting thukaklo. Pulo TOP pen DC permission dia lo pu alo nangpaklang tha pu. Alo ave. Alo si neli pulo alo ave te pisi nangtum kangthulo. Pu alam si neli pulo he. Lapen nanglitum dak private areas, paragraph 20 pen ateng pen chinine ma. Lapen te, ladak ke District Council a-rules ta do. Dak, the Karbi Anglong Autonomous Council Trading by Non-Tribals Act 1953 ta do, lahai nangtum chini ma chinine pusi neli alam kami puchot. Lapen neli pulo, nangtum ason dak ingkuri. Lapen nangpulo putangte nelitum ke education klem pusi neli pu. Dak kangton ta ave, kether ta ave, nangchongji pute neli pupe. Muthe nelitum education klem pusi neli puchot. Badi hasun? Lapen kaprek neli thang thang. Ni bani thang. Bro, English. Cholo ma, mala ma.